በስመ አብ ወወልድ ወመንፈስ ቅዱስ አሐዱ አምላክ አሜን። ክቡራን የተወደዳችሁ የኢትዮጵያ ኦርቶዶክስ ተዋሕዶ ሃይማኖት ተከታዮች በተለይም በለንደን ከተማ የምትገኙ የለንደን ደብረ ጽዮን ቅድስት ማርያም ቤተክርስቲያን ምዕመናን ሁላችሁ እንኳን ለዚህ ዕለት የጾም የእመቤታችንን የጾመ ፍልሰቷን ለምናስብባት ዕለት እንኳን አደረሳችሁ። ባለፉት ወራት ውስጥ እንዲሁ በተለያዩ አጋጣሚዎች አንዳንድ መልእክቶችን በለንደን ደብረ ጽዮን ቅድስት ማርያም ቤተክርስቲያን የሰበካ አስተዳደር ጉባኤ ስም ስናስተላልፋችሁ ሁላችሁ እንደቆየን ይታወሳል። በዛሬው ዕለት ደግሞ አጭር መልእክት እናስተላልፋላችሁ እንፈልጋለን። ይሄውም ቤተክርስቲያናችን ከማርች 10 ጀምሮ እንደተዘጋች ነው ያለችው። ስርዓተ ቅዳሴው ተቋረጠ ይሄው 4-5 ወራቶች አልፈዋል። ይሁን እንጂ ወገኖቻችን ምዕመናን በግቢ ውስጥ በመገኘት ቃለ እግዚአብሔርን በመስማት እንዲሁም የጠዋትም ሆነ የሰርክ ጸሎት በጋራ እያደረጉ እግዚአብሔርን ደጅ እየጠኑት ይገኛሉ። እሱም በመረቱና በቸርነቱ አንድ ቀን ደጆቹን እንደሚከፍትልን እናምናለን። ይህ ሆኖ ሳለ ከመራራቅም የተነሳ እንደ ልብ ካለመገናኘትም የተነሳ በከተማ ውስጥ በተለይም ደግሞ በተለያዩ የዘመኑ የሚዲያ የዜና ማሰራጫዎች የተለያዩ የሐሰት ንግግሮች እየቀረቡ የሐሰት መረጃዎች እየቀረቡ ምዕመናንን ካህናትን የሚከፋፍሉና የሚለያዩ መሆኑን ተገንዝበናል። ይህንን ሁኔታ ለማስተካከል የሰበካ አስተዳደር ጉባኤው ቀደም ሲል በደብረ ጽዮን ቅድስት ማርያም ቤተክርስቲያን ስም የነበረውን የድህረ ገጽ ወይም ዌብሳይት እንደገና ተይዞበት ከነበረው ቦታ እንደገና በባለቤትነት ተቀብሏል። ይህ ዌብሳይት ወይም ድህረ ገጽ ለረጅም ጊዜ በሌሎች ሰዎች መስተዳድር ውስጥ ስለነበረ በዚህ የሚያስፈልገውን መረጃዎችም ሆነ መልእክቶች ማስተላለፍ ሳንችል ቀርተናል። ይሁን እንጂ በሚቀጥሉት ጥቂት ቀናቶች ውስጥ ቤተክርስቲያኗ ያለችበትን ሁኔታ እውነተኛውን ማስረጃዎች እና መረጃዎች በተከታታይ የምናቀርብላችሁ መሆኑን በደብረ ጽዮን ቅድስት ማርያም ቤተክርስቲያን የሰበካ አስተዳደር ጉባኤ ስም ላቀርብላችሁ ለነግራችሁ የምስራች ዜና ለነግራችሁ እወዳለሁ። የአምላካችን የመድኃኒታችን የእግዚአብሔር ቃል በትንቢተ ሆሴዕ በምዕራፍ 4 ላይ እንዲህ የሚል ቃል አለ። ሕዝቤ ዕውቀትን ከማጣቱ የተነሳ ጠፍቷል። ሕዝቤ ዕውቀትን ከማጣቱ የተነሳ ጠፍቷል። ዛሬ ዕውቀት የሚመስል የሐሰት ወሬ የበዛበት ሰዎች እንደፈለጉ በማንኛውም የሚዲያ ወይም የመገናኛ ዜናዎች እውነትን የሚመስል ብዙ ውሸቶችን የሚልኩበት በመሆኑ ብዙዎቻችን ሳናገናዝብ ሁሉንም ነገር እውነት ነው ብለን ተቀብለን ለከፋ ስህተት ውስጥ መዳረጋችን ግልጽ ነው። በዚህም ምክንያት ሕዝብ በሕዝብ ላይ፣ ወገን በወገን ላይ፣ ቤተሰብ በቤተሰብ ላይ የሚነሳበትና በመጽሐፍ ቅዱስ እንደተጻፈው ያ የመጨረሻው ጊዜ ምልክቶች የሚታይበት ዘመን ነው። ሕዝቤ ዕውቀትን ከማጣት የተነሳ ጠፍቷል የሚለው የእግዚአብሔር ቃል ይህንን የተጣለብንን አደጋ እንድንቋቋመውና በማስተዋልና እውነተኛውን ዕውቀት ከእግዚአብሔር የሆነውን እውነት ፈልገን በማወቅ ወደ አንድነት፣ ወደ ፍቅር፣ ወደ ሰላም የምንመጣበትን መንገድ ለማስተካከል ይረዳናል። ስለዚህ ያለ ዕውቀት እንዳንጠፋ እውነተኛውን ዕውቀት ለማግኘት ሁላችንም በጋራ መስራት አለብን። በተደጋጋሚ በቤተክርስቲያኒቷ ስም እንዳስተላለፈው መልእክት የቤተክርስቲያኒቷ መከፈት ለቤተክርስቲያኒቷ ህልውና
ለቤተሰቦቿም ለጠቅላላ ለማህበረ ካህናቱና ማህበረ ምእመናኑ ህይወት አንድነት ወሳኝ ነው። ቤተክርስቲያኒቷን ለመክፈት የተለያዩ ጥረቶች ተደርገዋል። ቀደም ሲል በቤተክርስቲያኒቷ በተዘጋችበት ወራቶች ውስጥ እነዚሁ ቤተክርስቲያኑ ውስጥ ችግር ካፈጠሩትና ተቃውሟቸውን ተገቢ ባልሆነ መንገድ ካስነሱት ሰዎች ጋር አንድ አይነት የአንደርቴኪንግ ወይም ውል የስምምነት ውል ለማድረግ ጥረት ተደርጎ ነበር። ውሉም ታስታውሱ እንደሆነ በቤተክርስቲያን ውስጥ ጩኸትን እንዲሁም ስድብን የማይገቡ ከክርስቲያን የማይጠበቁ ነገሮችን በመተው እግዚአብሔርን በመፍራት ቤተክርስቲያን እንደሚገባ መንፈሳዊ አገልግሎቷን እንድታደርግ በመካከላችን ያለውን አስተዳደራዊ ልዩነቶች ግን በውይይት እንድንፈታ የሚል አስታራቂ ሐሳብ ቀደም ሲል ተነግሯቸው ነበር። ይሁን እንጂ ይህን አስታራቂ ሐሳብ በወቅቱ አልተቀበሉትም። ከዛም በኋላ ባለፈው ግንቦት ወር አካባቢ ከኢትዮጵያ ከቅዱስ ሲኖዶስ 2 ብፁዓን ሊቃነ ጳጳሳት መጥተው ይህንኑ የእርቅና የአንድነት መንገድ ለማጠናከር ብዙ ጥረት አድርገዋል። የተባሉትንም ግለሰቦች በቁጥራቸው ወደ 10 የሚሆኑ ሰዎች እነሱ በፈለጉበት ቦታ ድረስ ሄደው አነጋግረዋቸዋል። ይሁን እንጂ ለነዚህ ለብፁዓን ጳጳሳት ዕውቅና ባለመስጠት ሊቀበሏቸው ስላልቻሉ ይሄም የተደረገው ጥረታችን ሳይሳካ ቀርቷል። አሁንም ከእግዚአብሔር ጋር በተለይም አሁን ደግሞ በዚህ የጾም ወራት እመቤታችንን ይዘን በምልጃዋና በቃል ኪዳኗ ይህች ቤተክርስቲያን የምትከፈትበትን መንገድ ሁሉ ለመመካከርና ለመረዳዳት ፍቅርና ሰላምን በውይይት ለማስፈን እንዲቻል ይህንን ድረገጽ በየጊዜው እንድትመለከቱና በዛ የሚቀርብላችሁን መረጃዎች እየተገነዘባችሁ በማንኛውም ሰላማዊ በሆነ መንገድ ሁሉ ትብብራችሁን እንድታደርጉ በቤተክርስቲያን ስም ጥሪያችንን እናስተላልፋለን። እንግዲህ ቃሉ እንደተናገረው ሕዝቤ ዕውቀትን ከማጣት ጠፍቷል ይላልና መልካሙን ዕውቀት እውነተኛውን ሰላማዊውን ዕውቀት እንድናገኝ የቅዱስ ፈቃዱ ነው። በጣም አመሰግናለሁ አባቴ። እዚች ላይ ጨምሬ ልጠይቆት የምፈልገው እንደሚያውቁት ሰበካው ጉባኤ በተሟላ ተደራጅቶ ስራውን እየሰራ ነው ተብሏልና እስካሁን እንደው ይሄን ሰርተናል ብለው ሊያቀርቡት የሚኖችሉ አሁን እንግዲህ ዌብሳይታችሁን ከፍቶ ከህዝቡ ጋር በቀጥታ ግንኙነት የሚጀመርበት ነገር መምጣቱ ትልቅ የምስራች ነው። ሌላ የምታደርጓቸው ነገሮች አሉ? አሁን መቼስ አገልግሎት ባይሰጥም በተክርስቲያኑ እንደ ተወትሮ በቅጥር ግቢ ውስጥ አገልግሎት ይሰጣል። ሰንበት አሁንም ጾሙን ይዞ ማታ አገልግሎት ተጣላችሁ። ከዚህ ሌላ ምን እየሰራችሁ ነው? ሰበካው ጉባኤ ምን እያደረገ ነው? የሰበካ አስተዳደር ጉባኤው ቁጥሩ ተሟልቶ ስራውን ከጀመረ ነው አሁን 2 ወራቶች ሆኖታል። የጎደሉትን የምእመናን አባላት ያው ህጉ በሚፈቅደው መሰረት ተሟልተው አሁን በተሟላ ሁኔታ አስፈላጊውን አስተዳዳሪ ስራዎች እየሰራ ነው። እንግዲህ የቤተክርስቲያን አስተዳደር ሰፋ ያለ ነው። ሌላው ቀርቶ በየዕለቱ የሚደረጉትን የቤተክርስቲያን ወጪዎች ለመክፈል ራሱ መከታተል ያስፈልጋል። በተለያየ መንገድ የተዘጉ ችግሮች ነበሩ። በተለይ በባንኩ በኩል ግለሰቦች ስማቸውን በህገወጥ መንገድ አስተላልፈው የባንክ አካውንትን ለመያዝ ጥረት አድርገዋል። በዛም በኩል ከፍተኛ የሆነ የጽሁፍ ልውውጥ ከባንኮች ከሚመለከታቸው ህጋዊ አካሎች ጋር በማድረግ ላይ ቆይተናል። ከአካባቢው ፖሊሶች ጋር እንዲሁ ሰፋ ያለ ውይይት በተደጋጋሚ በማድረግ ሁኔታውን እንዲገነዘቡት ለማድረግ ከፍተኛ ጥረት ተደርጓል። ሌላው ግን አንድ አብይ ለውጥ የታየው ምንድነው? በየሳምንቱ በተለይ ባለፉት በማርች፣ ኤፕሪል፣ ሜይ ላይ በግቢ ውስጥ ከፍተኛ የሆነ የማይገባ ተቃውሞ በተለይ በቤተክርስቲያን ውስጥ ይቀርና በውጭም በኩል የማይደረግ ግለሰቦችን በመስደብ በማንጓጠጥ እንዲሁም ሰብናቸውን በሚረቅ ሁኔታ በውሸት ስድብና አሉባልታን በማስፋፋት ከፍተኛ ተቃውሞ እየተደረገ የዓለም መሳቂያ ሆነ ነበር። አላፊ አግዳሚው በአውቶቡስ የሚያልፈው ሁሉ ያንጋጠጠ ያየን ነበር። ያ በእግዚአብሔር ቸርነት ቆሟል።
ይሄ የሰላም በር መከፈት ይመስለናል ስናየው በወንድሞቻችን በኩል ራሳቸውን የመግዛት ባህሪ በመስጠኑ ይታይባቸዋል እንደ ቀድሞ አይሳደቡም እንደ ቀድሞ መፈክር ይዘው አይመጡም ጥሩምባ ይዘው አይመጡም ያው ከነሱ ከመረጧቸው ካህን ጋር ሆነው በዛኛው በር በኩል ጸሎት ያደርጋሉ ከሞላ ጎደል ሰላማዊ ሁኔታ በግቢ ውስጥ ይታያል ይሄ ተስፋ ያለው ነገር ይመስለኛል በራሴ ግምት እዚህም ለመድረስ የቻልነው እንግዲህ ህዝቡ በመሰባሰቡና እውነቱን በማወቁ ይመስለኛል በእነሱም በእኛም ወገን ያለው እውነቱን ማወቁ የበለጠ ወደ መግባባት ያመጣው ይመስለኛል ስለዚህ አሁንም እውነት ግልጽ ሆና መውጣት አለባት የሰበካ አስተዳደር ጉባኤው በህዝብ ተመርጦ ነው ይሄን ያህል የቆየው የተሰጠውም የዘመን ጊዜ የተራዘመለት በጠቅላላው በህዝቡ አማካኝነት በምርጫ ነው በህዝቡ ፈቃድ ነው ይሁን እንጂ ህዝብ ሳይፈቅደውና ራስን በራስ አግልሎ ሌላ ቦታ ሄዶ የሰበካ አስተዳደር ጉባኤ አቋቁመናል ከዛሬ ጀምሮ እኛ ተረስቶች ነን ቁልፍና ሀብት ንብረት አስረክቡን የሚባል ነገር እንኳን በዚህ በሰለጠነው በእንግሊዝ አገርና በሌላውም የሰው ልጅ መብት በተረገጠባቸው አገሮች አሁን ተቀባይነት የሌለው ነው ይሄ ተቀባይነት የሌለው አካሄድ ይመስለኛል እንግዲህ በህዝቡ ዘንድ እየታወቀና ግልጽ እየሆነ ሲመጣ እውነትም እያሸነፈች በአንጻሩም ደግሞ ውሸት እየተገለበጠች የመጣች ይመስለኛል ከዛ የተነሳ ይመስለኛል ሰላማዊ ሁኔታዎች አሉ ይሄንን የሰላማዊ አካሄድ ማዳበርና መንገዱን ጠርጎ ህዝቡ ወደ አንድነት እንዲመጣ ማድረግ ወደፊትም ደግሞ በደረጃው በውይይት የቤተክርስቲያኒቷን አስተዳደር በሚያስፈልገው ሁኔታ በፍቅርና በሰላም በአንድነት ከቅዱስ ሲኖዶስ ጋር በመመካከር ልናረጋው የሚገባ ነው ቤተክርስቲያን በመሰረቱ የሐዋርያት በሐዋርያት ተመሰረተች እንደሆነች እኛ ኦርቶዶክሳውያን የምናምነው ሀቅ ነው የሐዋርያት ተከታዮች ደግሞ በቅዱስ ሲኖዶስ ያሉ ሊቃነ ጳጳሳት ናቸው ከሐዋርያት አሰራር እስካለን ድረስ ይሄንን የአሰራር ወይም ይሄንን ሐረግ ከሐዋርያት እስካሁን ድረስ የመጣውን ሐረግ የአሰራር መዋቅር ሙሉ በሙሉ መቀበል ያስፈልጋል ይሄን እስከተቀበልን ድረስ በመካከላችን ያለው ልዩነት በጣም ጠባብና እኛ ልናስወግደው የምንችል ይመስለኛል እና ከዚህ አንፃር የሰበካ አስተዳደር ጉባኤው ያው ቀደም ሲል እንደገለጽኩት የቅዱስ ሲኖዶስ አባላትን በማምጣት ውይይቱ እንዲቀጥል ያደረገው ጥረት አለ ህዝቡ ወደ አንድነት እንዲመጣ ያደረገው ጥረት አለ በየሳምንቱ ሐሙስና ዓርብ በተከታታይ የሚደረጉ የጸሎትና የትምህርት ጉባኤዎች አሉ አሁን ደግሞ በዚህ በነሐሴ በመቤታችን ጾም ውስጥ በየቀኑ ማምሻው ላይ የምህላ ጸሎት እየተደረገ ነው ያለው እንግዲህ ከእግዚአብሔር ጋር ከመቤታችን አማላጅነት ጋር ከነዚህ ከኛ ለጊዜው ርቀው ካሉ ወገኖቻችን ጋር ታርቀን ቤተክርስቲያን በሰላም የምትከፈትበትን ጊዜ ለማየት ሁላችንም እንናፍቃለን እግዚአብሔር ይመስገን ሌላው ልጠይቆት የምችለው አዲስ አመት እየመጣ ነው እንደሚያዩት ቡሄም ሰኞ ነው እና እቺን ቤተክርስቲያን እንደው ተከፍታ ሁሉንም አካታ ግልጋሎቷን መስጠት ትጀምራለች ሌላውም ልዩነታችን በሌላ መንገድ ይፈታል ብለው ቀን ቢሰጡን ከአዲሱ አመት በፊት ልትከፈት ትችላለች ቤተክርስቲያናችን የነሱም ፈቃድ ሆኖ የናንተም ፈቃድ ሆኖ የበለጠ ግን የእግዚአብሔር ፈቃድ ቡራኬውን ሰጥቶን ምን ከፍት ይመስሎታል ለአዲሱ አመት ልክ ነው ያለ እግዚአብሔር ፈቃድ ምንም መሆን አይችልም የእግዚአብሔር ፈቃድ ከሆነ እና በዚህ ደግሞ በተለይ ጸሎቱ ምህላው ጾሙ ልብን ካለሰለሰ ለንስሐ ከተመቸን ነገ የማይከፈትበት ምክንያት የለም በእውነት ከነሱ ነገ አንድ አስተማማኝ ቃል ብንሰማ በቤተክርስቲያን ውስጥ ባለፉት ወራት ውስጥ የተከሰቱት ነገሮች እንደማይከሰቱ ነገር ግን ልዩነቶችን በስምምነት በውይይት ለመፍታት ዝግጁ ነን የሚል ቃል ብንሰማ የማንከፍትበት ምክንያት ያለ አይመስለኝም ይሄንን ደጋግመን የምንናገረው ቤተክርስቲያኒቷ የተዘጋችው የእግዚአብሔር ክብር በመረገጡ ነው
ይሄ ደግሞ ለካህናት የሚያስወቅሰን ነው ቅዱስ ቁርባን ተዘጋጅቶ የተመለሰበት ወቅት ነበረ ቅዳሴው እንዳይቀደስ በከፍተኛ ጩኸት ፖሊስ ያልቻለው ጩኸት ቤተክርስቲያኑ ሲደረግ ቆይቷል ሊጠመቅ አሐዱ አብ ተብሎ ውሃው ከመባረኩ በፊት የተዘጋጀ ህፃን እናቲቱ ጠቅላው ነው ይዛ ሄደችው እንግዲህ የቤተክርስቲያን መሰረት የሆነው ጥምቀቱና ቁርባኑ ከተደፈረ ቤተክርስቲያንን ከፍቶ ለመደባደቢያ ማድረግ በነፍስም በስጋም የሚያስወቅስ ነው ከህግም አንፃር ደግሞ የሰዎች ህይወት በዚህ ቦታ ውስጥ ቢጠፋ የሰበካ አስተዳደር ጉባኤው ተጠያቂነት አለበት ከዛ አንፃር ነው የተከፈተው እነዚህ ነገሮች የማይደገሙ ከሆነ ቤተክርስቲያን የማትከፈልበት ምክንያት በጭራሽ አይታየኝም ስለዚህ ቀንም የሚሰጠው ነገር አይደለም እነዚህ ነገሮች የማይደገሙ ከሆነ ነገም አትከፈልበት እንደው በዛ ያሉት ወገኖቻችን እንዲህ አይነት የመነጋገር በሰላምን ትልቁ አጀንዳ ተደርጎ ሰላም የሚባለው ነገር በድርጊት ብቻ ሳይሆን በተግባርም በአላማም በሃይማኖትም ተካቶ የሚከድበት ነገር አውቀው አምነውበት ለማድረግ ዝግጁ መሆናቸውን አሳይታዋቸዋል ዝግጁነት ይታይባቸዋል አሁን እንግዲህ ድርጊታቸውን እንዳዩት የክርስቲና ተከታዮች ናቸው ባህሪያቸው እንደምናየው ቤተክርስቲያን ውስጥ ይሄው ምህላ ተለይተውን ቢያደርጉ ምህላ ያደርጋሉ ነገር ግን አሁን የነበሩትን ጥፋቶችንም በነበሩበት ሳይሆን ወደፊት እንበል ተብሎ አሁን ግቢ ውስጥ ሁሉ ንግግር አድርገን ነበርና አንዳንድ ምዕመናኖች ስህተት ተሰርቷል ካሁን ወዲያ ሰላም መምጣት አለበት የሚልም ስሜት ሴንቲሜንትም አለ ይሄንን ነገር ሜጀር አድርጋችሁ እነዚህን ሰዎች እንመራለን እናስተዳድራለን ያሉት ሰበካ ጉባኤ አቋቁመናል ያሉትን ሰዎች አነጋግራችኋል ወይስ ለማነጋገር ፈቃድ ከሆናችሁ በዚህስ አጋጣሚ መልእክት ምልኩላቸው ካለ ነው ፐርሰናልም ይሁን ኮሌክቲቭሊ በተናጠልም በግል ወይም አብረው በጋራ መልእክት የሚያስተላልፉት ነገር ካለ እንደው ይሄን ድል በሰጠውት እንግዲህ ቀደም ሲል እንደገለጽኩት ከቅዱስ ሲኖዶስ የመጡ ሷን ሊቃነ ጳጳሳት በጣም ብዙ ድካም አድርገው ቀጠሮ ይዘው በራሳቸው ኢኒሺየቲቭ እነዚህ አባቶች በራሳቸው ኢኒሺየቲቭ ፈልገው እነዚህ ሰዎች ተወካዮቻቸው አሉ የሚባሉበት ቦታ ድረስ ሄደዋል ይሄንንም ያዘጋጁላቸው በቄስ ብርሃኑ አማካኝነት ነው እንግዲህ ቄስ ብርሃኑ በተገኙበት እነዚህም ዋና ሰዎች ህዝቡ ይወክለናል በእኛ በኩል የሚያለው ሰው ይወክለናል የሚሉ ሰዎች በተገኙበት ብፁዓን ሊቃነ ጳጳሳት ጋር ውይይት አድርገዋል ያው ከዚህ በፊት እንደተነገረው ውይይቱ አጀንዳው ወይም ደግሞ አላማው ቤተክርስቲያን የምትከፈትበትን ሰላም የሚወርድበትን ነገር ለማድረግ ነበር ነገር ግን ቃለ ጉባኤ እንኳን እንዳይያዝ አብረዋቸው የሄዱ ሰዎች እንዳይገቡ እንደተከለከሉ ብፁዓን ሊቃነ ጳጳሳትም በቪዲዮ እንደተቀዷቸውና ቪዲዮ ግን የት እንደደረሰ እስካሁን እንደማይታወቅ ይሄ ሁሉ ግልጽ ነው ይህ ሁሉ የሰላም ጥረት በቤተክርስቲያኒቷ አስተዳደር በኩል ተደርጓል እንግዲህ እኛ ወደ ላይ ከፍ ብለን ከቅዱስ ሲኖዶስ በላይ የምናየው አካል የለም ራሳችንን ዝቅ አድርገን በቅዱስ ሲኖዶስ አማካኝነት ወደ አንድ የሰላም መንገድ የምንመጣበትን ሁኔታ አመቻችተንላቸው ነበር ከነሱ በኩል ግን እንደሰማነውና ከብፁዓን አባቶችም እንደተነገረው በተደጋጋሚ ብፁዓን አባቶች እንኳን ህዝቡን እንዲባርኩ እድል አልተሰጣቸው እኛ እንወክለዋለን የሚሉትን ወገን ምዕመን እንኳን የሚባርኩበት እድል እንዳልሰጧቸው ብፁዓን ሊቃነ ጳጳሳትም እንይሁኑ ሰዎች ጠይቀው ምንም አይነት ፈቃደኝነት እንዳላገኙ በወቅቱ ተገልጿል ከዛ ወዲህ ይህ የልቡና መቀየር ካለ በጣም ደስ የሚያሳይ ነው አሁንም የዚህ ግልጽነት እና ለውይይት ፈቃደኛ መሆን ካለ የሰበካ አስተዳደር ጉባኤው ይሄንን ቸል የሚልበት ሁኔታ አይኖርም ይሁን እንጂ በግልጽ ከነሱ ወገን ለውይይት የቀረበ ምንም አይነት ጥሪ የለም ሰላሙን ጥሪ በተደጋጋሚ የሰበካ አስተዳደር ጉባኤው በተቻለው መጠን አድርጓል ከነሱ በኩልም እንዲሁ ያለ አመለካከት ተጠብቃለ ተስፋም እናደርጋለን
እኔ አሁን በዚህ ለአጋጣሚ ላረጋግጥልዎት የምፈልገው በእውነቱ የምእመናኑን ጉዳይ በታች ያሉት ምእመናን ናቸው እንግዲህ ተነጋግረን በሰላም ሁሉም መፍታት አለብን የሚል ሴንቲሜንት ያየውባቸው አስተዳዳሪ ተብየዎቹ ይሄ አይነት ስሜት አላቸው ብዬ ያየውት ምልክትም ነገር የለም ግን ከዚህ በፊት ስንነጋገር ሮብ ቀን ከመዘጋጁ ጥለን ስንወጣ በተክርስቲያኗን 10 ማርች ላይ ለሮብ ተቀጣጥረን ነበር ለመነጋገር ግን እነሱ ግን ይሄንን ነገር ካንሰል አረጉት የሚል አይነት ሀሜት ነው ወደ ኋላ እየሄዱ የሚያሳዩትና እንደውም እቺ በተክርስቲያን አትከፈትም የሚልም ከተከፈተችም ወዮላችሁ የሚልም ዛቻ አይነት ነገር ነው ከላይ ካሉት ሰዎች ምን ሰማው ይሄንን አምክኖ በሌላ መልኩ ሊጋብዛቸው የሚችል ሐሳብ ካለ የመጨረሻውን እድል ሰጥቶታል አባቴ የቤተክርስቲያኒቱ በተዘጋጅበት እለት በከመካከላቸው ከነሱ መካከል እኛ ጋር ቀጠሮ አድርገው እንዲነጋገሩ 4 ሰዎችን እንዲሰጡን ጠይቀናቸው ነበር ግን እንደሰማችሁትና በተለይም በኢሳት ሪፖርት ላይ እንዳያችሁት ማክሰኞ ዕለት ማታ የመጡ ሰዎች ከ120 በላይ እንደሆኑ ነበር እንግዲህ 4 ሰዎችን ልካለን ብሎ 120 ሰዎች ናቸው የመጡት የቤተክርስቲያኒቷ የሰበካ አስተዳዳሪ ደግሞ በወቅቱ ሊያነጋግራቸው የሚችለው ቁጥራቸው ከነዛ ከወሰናቸው ሰዎች ጋር ነው በ3 እና በ10 ማርች በተፈጠረ ሁኔታ የአካባቢው ፖሊሶች ከፍተኛ ስጋት አድሮባቸው ነበር የዛ አይነት ሁኔታ ጨርሶ እንዳይደገምና ከእንግዲህ ወዲያ የፖሊስም ድጋፍ እንደማይሰጡን ግልጽ አድርገው ነግረውናል በዚህ አይነት ሁኔታ 120 ሰው ከመሸ መምጣት ለምንድን ነው ቀን ደግሞ በዛው እለት ቀጠሮ በተደረገበት እለት ሲሰራጭ የነበረው ማስተባበያ ቃል ምን ነበር ወይም ማስፈራሪያ ቃል ሁለት ከካህናቱ ቁልፉን ዛሬ መቀበል አለብን የሚል ዛቻ ሁሉ ደርሶናል በእለቱ እንግዲህ በዚህ አይነት ሁኔታ ቁልፍ ለማስረከብ እጅ ተጠምዝዞ ተደብድቦ ለማስረከብ በጨለማ መምጣት ነው ወይስ ለውይይት ለሰላም መምጣት ነው ያ የጨለማ ስብሰባ ዓላማው ሌላ ስለነበረ በዛ ሁኔታ ቀርቷል ለወነትም ከፍተኛ ስጋት ነበረ የህዝብን የሰውን ደህንነት አደጋ ላይ የሚጥል ስጋት ነበር በዛ ምክንያት ቀርቷል ያ የሰላም ጥሪ አልነበረም በእነሱ በኩል ያ የሰላም ዝግጅት አልነበረም በተቻለ መጠን በዘዴ ቁልፍ ለመንጠቅ የተደረገ ነው ይሄንንም ስላልተቻለ ነው በተደጋጋሚ በደብዳቤም በሌሎችም በጠበቃዎቻቸው በኩል የሚጽፉት ደብዳቤ ቁልፉን አስረክቡን ንብረቱን አስረክቡን እንጂ እንዴት በሰላም እንፍታው የሚል ቃል አልመጣም ይሄ ነው የሚያሳዝነው ይሄ ነው ቁልፉን አስረክቡ ከቄስ ብርሃኑም የተላከልን ደብዳቤ ቁልፉን መታችሁ ኦል ሴንትስ ቸርች እንድታስረክቡኝ የሚል ነው በ25 ኤፕሪል የመጣልን ደብዳቤ ህዝብ የመረጠውን ይሄን ቤተክርስቲያን ለመግዛት ከፍተኛ ጥረት ያደረገ የሰበካ ጉባኤ አሁን በህዝብ አደራ በዛ ሁሉ ገንዘብ ሚሊዮን ገንዘብ ቤተክርስቲያን ከገዛ በኋላ ቁልፉን ህዝብ ላልመረጠው እንደው ውጪ መንደር ውስጥ ሄዶ ተመራርጦ ተመርጫለሁ ለሚል ራሱን የሰበካ ጉባኤ አካል ነኝ ብሎ ለሚጠራ ቁልፍ ማስረከብ ከህግስ አንፃር ከመንፈሳዊ አንፃር እንዴት ይታያል ይሄ በጣም የሚያሳፍር ነውና የሰላም ጥሪ በጭራሽ አልተቀበሉም የሚፈልጉት ቁልፉን ንብረቱ ይሄ ነው እኛን እስካሁን ያሳዝነንና አሁንም ቤተክርስቲያን ከፍቶ አገልግሎቱ እንዳይቀጥል እንቅፋት የሆነው ይሄ አግባብ የሌለው የቁልፍ ጥያቄ ነው ይሄንን አንስቶ በሰላም ቤተክርስቲያኗ ተከፍታ ማሰብ ያለብን እዚህ ላይ ይቅርታ አርግልኝና የእግዚአብሔር ምስጋና እኮ ነው የቀረው በእነሱ የማይ አግባብ የሌለው የቁልፍ ጥያቄ ምክንያት የእግዚአብሔር ምስጋና ነው የቀረው የእግዚአብሔር ምስጋና ይበልጣል ወይስ በአንድ ሰው ግለሰብ ያለ አግባብ ቤተክርስቲያን ቁልፍ መያዝ ነው ይበልጣል ይሄን ነው ማስተዋል ያለብን ይሄ እዚህ ተሰበሰበው ህዝብ በገንዘቡ አዋጥቶ የገዛው ቤተክርስቲያን በመጀመሪያ እግዚአብሔር ይመስገንበታል ያንን ነበር ማስቀደም የነበረና ቁልፉ በእጃችን ካልገባ ቅዳሴ የለም ህፃን አይጠመቅ ብሎ ከፍተኛ አመጽ ማስነሳት ይሄ ከክርስቲያን የሚጠበቅ አይደለም አሁንም ይሄን አመለካከታቸውን የሚተው ከሆነ እኛ ዝግጆች
የሰላም መንገድ ለወተር ክፍት ነው። አባቱ በሆነ ምርጫ ተመርጠው ለሚገባው ሰው እግዚአብሔር ለፈቀደለት ሰው የቤተክርስቲያኗን ቁልፍ መረከብና አስተዳደሩን በኢትዮጵያ ኦርቶዶክስ ተዋሕዶ ቤተክርስቲያን ሥርዓትና ደንብ በቅዱስ ሲኖዶስ አመራር ስር ሆኖ ማንም ሰው ተረክቦ ሊያገለግል ይችላል። አባቶች ሌላም እዚህ የመጡ ብፁዓን አባቶች የመጡ ጊዜ እንደ ኦፕሽን የሰጧቸው አንደኛው ትልቁ ነገር እውነት የግለሰቦች ችግር ከሆነ አስተዳደር ችግር ከሆነ አስተዳደሩን በሌላ ተከተንላችሁ ቤተክርስቲያናችሁን በደንቡ ተመራርጣችሁ የሚያስተዳድራችሁና መርጣችሁ ሄዱበት ብለው እንደነገሩ አባቶች ነግረውኛል። ግን በእነሱ ዘሞም አጻጻፋ ምላሽ ያገኙት እኛ ተመራርጠን ጨርሰናል ቁልፉን አስረክቡን የሚል እንደሆነ ነው። በእሄና አስታከው አሁን ከቻሪቲ ኮሚሽን ጋር የተለዋወጡት ደብዳቤ አሁን በዌብሳይት ይወጣል ተብሏል። እንዳዘኑበት ሰልፍም እንደተወጣ ወደ 50 የሚጠጉ ሰዎች ሰልፍ ሄደው እንዳሉ ቻሪቲ ኮሚሽን ላይ ቻሪቲ ኮሚሽን ደግሞ ይሄ እናንተ አባሎች እንጂ ትረስቲዎች ወይም የማኔጅመንት ሰዎች እንዳልሆናችሁ ብሎ አስረግጦ እንደነገራቸው ይሄን ደግሞ እውነት ለሚከተሉቸው ሰዎች እንዳልነገሩ ይፋ እንዳላረጉ ሜምበርስ እየተባለ ነው አድሬስ የሚደረጉትና ይሄ ጉዳይ ደግሞ ቻሪቲ ኮሚሽንንም እንደውም ኢንትረስት እንደማያረጋውም ኤምፋሳይዝ አድርጎ ነግሯቸዋል። እቺን አስረግጠው በቻሪቲ ኮሚሽኑ ዙሪያ እነጌታቸው ቪዲዮ ለቀው ነበርና እዛ ያን ተከታትለው እንደሆነ እውነታው የቱ ጋር ነው? አሁን እንግዲህ ሌጋል ኤንቲቲው ማጋ ነው። እናንተ የሌጋል ኤንቲቲ መሆናችሁን ይሄው ቤተክርስቲያኑን ቁልፍ ይዛችኋል። አስተዳደሩን በሚቻለው መንገድ ቀደም ስለ ባንክ ተናግረዋል። ያስተዳደሩ ነገሮችን ኖርማላይዝ ለማድረግ እየተሰራችሁ ነውና ይሄን ጉዳይ ቻሪቲ ኦርጋናይዜሽን ኤምፋሳይዝ ያደርጋቸው ነጥቦች አሉና በዚህችን አስረግጠው ወይታችንን እዚህ ላይ ብንድቋጭ የዩናይትድ ኪንግደም የቻሪቲ ኮሚሽን በቤተክርስቲያኑ ውስጥ በተፈጠረው ውዝግብ ላይ ሰፋ ያለ ሀተታ የራሳቸውን ግንዛቤ ያጠቃለለና ምክር አዘል የያዘ ደብዳቤ ልከዋል። እንደተረዳሁት ለነሱም ለኛም የጻፉት ደብዳቤ ተመሳሳይ ይመስለኛል። የደብዳቤያቸው ዋና ይዘት በ2007 ማለት የተመረጠው ትረስቲ አሁንም ቦታው ላይ እንዳለ ግልጽ ያረጋል ደብዳቤው። በአንጻሩ ደግሞ በቅርቡ በኤፕሪል 14 ህግ ቀይረው በቀየሩት ህግ የተመረጡ ትረስቲ ነን ብለው እንዳሳወቋቸው ነግረዋል። የዚህ ህጋዊነት በእግሩ ይቆማል አይቆምም ለአንባቢው ግልጽ ነው። ከ2007 ጀምሮ በአገልግሎት ላይ የነበረና ቻሪቲ ኮሚሽን የሚያቀው የሰበካ አሰራር ጉባኤ ወይም ትረስቲዎች በቦታው አሉ። ቁልፉ ያለው በእጃቸው ነው። የቤተክርስቲያኒቷ ሀብትና ንብረት በስማቸው ነው ያለው። መሬቱም ሆነ ንብረቱ የተመዘገበው በእነዚህ በነበሩት አባላት ነው። እርግጥ ከመካከላቸው ሁለት ሪዛይን ያደረጉ በሰላም ሪዛይን ያደረጉ ሰዎች ቢኖሩም እስካሁን ድረስ ያሉት ይዞታ ያኔ በ2007 ህጋዊነት የተመረጡ ሰበካ ጉባኤ እንዳሉ የቻሪቲ ኮሚሽን የራሱን ምስክርነት ሰጥቷል። የነዚህ ሰበካ አስተዳደር ጉባኤ ጊዜያቸው አልቋል አላለቀም ያ አጠያቂ አይደለም። ምክንያቱም እኛ ራሳችን ለማስመረጥ ከአንዴም 4 ጊዜ ጥሪ ተደርጎ በእነዚህ ሰዎች ከፍተኛ ሁከትና ብጥበጣ ቤተክርስቲያን ውስጥ ምንም ምርጫ ለማካሄድ እንዳልተደረገ የቻሪቲ ኮሚሽን ቀደም አድርጎ ያውቀዋል። ቻሪቲ ኮሚሽን በጻፈው ደብዳቤ ውስጥ እንደውም ያካተተው ይሄንን ነው። 4 ጊዜ ያህል ለምርጫ ተጠርቶ ምርጫ ሊካሄድ አለመቻሉን ግልጽ አድርጎ እንግዲህ በእኛ በኩል ምን ማድረግ ይቻላል? ዘመናችን አዎ በርግጥ ነው ረጅም ዘመን አገልግለናል። ቤተክርስቲያኑን ገዝተናል። አሁን ኃላፊነታችን በህጋዊ መንገድ እናስተላልፍ ስንል አይቻልም ብሎ ቤተክርስቲያኑ ሁከትና ረብሻ ፖሊስ ያልቻለው ሁከትና ረብሻ እንዳስነሱ የፖሊስ ምስክርነት የያዘ መረጃዎች ቻሪቲ ኮሚሽን ገልጿል። ይሄ በግልጽ ነው። እንደውም በ3 ፌብሩዋሪ የተጠራው
ምርጫ ላይ የምርጫ ፕሮግራም ላይ ፖሊሶች በታዛቢነት ነበሩ ሁከቱን አይተውታል ምርጫው ሊካሄድ እንዳልቻለ ይሄ ግልጽ ነው ይሄ ከማንም የተደበቀ አይደለም በአንጻሩ ግን ውጪ ወጥቶ ተመራርጦ እኛንን ቁልፋት ረክቦ ማለት ደግሞ ምን ያህል ህጋዊነት ነው ይሄ ከህግ አንፃር ማንም ሰው የራሱን የሆነ አመለካከትና ዳኝነት ሊሰጥበት የሚችል ጉዳይ ነው 298 አባል ብቻ ነው ያላችሁ እና ከ2000 ሰው 298 ፕሮፖርሽናሊም ለናንተ ህጋዊነት ሊሰጣችሁ እንደማይችል ወቁት የሚል አይነት ነገር ነው ያጣቀሰው እንደሚገባኝ ይጻፈላቸው ደብዳቤ ላይ እንደተናገሩት የቻሪቲ ኮሚሽንን አመለካከት ለማዛባት ተብሎ የተሰጡ መረጃዎች አሉ ኢንፎርሜሽኖች አሉ ከነዚህ ውስጥ በጣም የሚያሳፍረው የሰበካ አስተዳደር ጉባኤው ባንድ ላይ ወርዷል የሚል ሐሰት አለ የሰበካ አስተዳደር ጉባኤ ባንድ ላይ መውረድ ህግም አይፈቅድለትም ምክንያቱም ለማን አትረክቦ ነው የሚረከበው አካል ያስፈልጋል ዝም ብሎ በከህዝብ የተቀበለውን ኃላፊነት ባንድ ላይ ጥሎ መውረድ አይችልም የዚህ አይነት ሐሰት ለቻሪቲ ኮሚሽን ተጽፎላቸዋል ከዛ በተጨማሪ ውጪ ያደረጉት ምርጫ ህጋዊነት ያገኘ እንዲመስላቸው ያገኝልናል በሚል ተስፋ አብዛኞቹ እኛ ነን ብለዋል ግን የደብረ ጽዮን ቅድስት ማርያም ቤተክርስቲያን ለ40 አመት ይሄንን በዩናይትድ ኪንግደም ውስጥ ያገለገለችው ህዝብ 280 ነው ማለት በጣም ያሳፍራል አንድ ነገር ማወቅ ያለብን አለ ቤተክርስቲያን የክርስቶስ ናት ክርስቶስም የቤተክርስቲያን ነው ክርስቲያን የሆነ ሁሉ ደግሞ በቤተክርስቲያን ጉዳይ ያገባዋል የኢትዮጵያ ኦርቶዶክስ ተዋህዶ ቤተክርስቲያን አማኝ የሆነ ሁሉ በስውር ምጽዋት የሰጠችዋን ባልቴት ጌታ አድንቋታል በወንጌል ላይ እንደተጻፈው እነዚህ ባለጸጎች ከትርፋቸው እንዲታዩ በግብዝነት ጥሩምባ ያስነፉ ገንዘብ ሰጠናል ለመቅደስ ማሰሪያ ሰጠናል እና በአሁን እኛንን ባለቤቶቹ ለማለት ተወቁን ለማለት ግን በስውር ደግሞ ሰው ሳያት እንጨት ሽጣ ቅጠል ሰብስባ ከማህረባ 2 ዲናር አውጥታ የሰጠችውን ጌታ አድንቋታል የዛች መበለት ገንዘብ በቤተክርስቲያን ውስጥ ዋጋ የለው ማለት ነው በእግዚአብሔር ዘንድ ታይቷል በክርስቶስ ዘንድ ታይቷል ስለዚህ ቤተክርስቲያን ውስጥ ትላንትናና ከትላንት ወዲያ መጥቶ አባል ተመዝግቦ ደብተር ስለያዘ በቤተክርስቲያን ህልውና ላይ እኔ ነኝ ፈራጅ እኔ ነኝ ዳኛ ማለት በጣም የሚያሳፍርና ክርስቶስን ከመጋፋት የክርስቶስን መስቀል ከመሳደብ ተለይቶ የሚታይ አይደለም በቤተክርስቲያን ህልውና ህይወት ላይ ማንኛውም በክርስቶስ አምኖ የተጠመቀ በመንፈስ ቅዱስ ልጅነትን ያገኘ ክርስቲያን ሁሉ ያገባዋል በአገራችን ታላላቅ አድባራት ገዳማት አሉ እነዛ አድባራትና ገዳማት የኢትዮጵያ ኦርቶዶክስ ተዋህዶ ቤተክርስቲያን አድባራት ገዳማት ይባላሉ በዚህም ያለምንም መታወቂያ ያለምንም ማንነት ጥያቄ በእነዚህ ታላላቅ አድባራቶች ሁሉ ይሄድን እንሳለማለን ጸሎት እናደርጋለን አስፈላጊውን መንፈሳዊ አገልግሎት እንቀበላለን አክሱምና ላሊበላ በአባላት ተይዘው ቢሆን ኖሮ በተለይ አድርገውና እንደነዚህ በመሰሉ አባላት ተይዘው ቢሆን ኖሮ የአባላት ገንዘቦች ቢሆኑ ኖሮ ሌላው ክርስቲያን እጣው ምን ይሆን ነበር ቤተክርስቲያን የክርስቶስ ናት ክርስቶስም የቤተክርስቲያን ነው ስለዚህ የክርስቶስ የሆነ ሁሉ በቤተክርስቲያን ውስጥ ያገባዋል እና አባላት 297 98 ነንና ስለዚህ ቤተክርስቲያን ህልውና ወይም ፊውቸር ላይ ወሳኞቹ እኛ ነን ማለት በጣም ሃይማኖትን ጠንቅቆ አለማወቅ ነው እና ስርዓት ባለው መልክ መመረጥ እና አስተዳደሩን ክፍል መያዝ ሲቻል 4 እና 5 ጊዜ ስብሰባ ረግጦ በጥብጦ ወጥቶ በሌላ ቦታ ተመርጦ እኛ ነን ማለት ይሄ በህግም በሰውም ህሊና የወደቀ ነገር ነው አመሰግናለሁ ለሰጡኝ ጊዜ አሁን አንዳንድ የህግ ባለሙያዎች እንደሚሉት ይሄ ሁሉ ሁካታ ረብሻ አመጽ ከዚህ በፊት ማኔጅመንት ላይ ወይ ኒውስ ኮሚቴ ላይ የነበሩ ሰዎች በደል ለመሸፈን የሚያደርጉት ሩጫ ነው ምዝበራ ተደርጓል በቤተክርስቲያኗ ስም ብዙ ተመዝብሯል ብዙ ገንዘብ ለግል ጥቅማቸው አውለዋል የሌላቸውን የዚህ ሀገር earning powers የማይነጻጸር ቤት
ንብረት ኢትዮጵያ አፍርተዋል አንዳንዶቹ እና ይሄንን መሸፈን አለባቸው ይሄንን ካልተቆጣጠሩ ወደፊት አደባባይ ወጥተው ጉዳቸው ሊወጣ ስለሚችል ነው እንጂ የትም ተሰምቶ ማይታወቅ በሃይማኖት እንኳን ሊለዩ ማይችሉ ሰዎች እንዲህ አይነት ነገር መስራት አይችሉም የሚሸፍኑትና የሚደብቁት ነገር አለ ይባላል በዚህ ሁኔታ እርሶ የሚጋሩት ነገር አለ አባቴ ጥያቄው በመጀመሪያ ግልጽ አይደለም ከነዚህ ከጠየቀኝ ወገኖች ዘንድ የዚህ አይነት ክስ አይደለም የመጣብን በየሰበካ አስተዳደሩ ምን አስተዳደሩ ሲጠየቅ የነበረው ቁልፉን አምጡ ነው እናንተ ሪዛይን አርጋችኋል ለቃችኋል ስለለቀቃችሁ እኛ ደግሞ የራሳችንን ሰዎች መርጠናል እንደውም ደግሞ ከሁለት ወር በኋላ ከመረጡ ከሁለት ወር በኋላ ቄስም ማግኝተናል ስለዚህ ሙሉ የሰበካ አስተዳደሩ ማቋቋም እንችላለን አቋቁመናል ስለዚህ ቁልፉን አምጡ ነው የዚህ የምዝበራ ጥያቄ አልመጣም ካለም ደግሞ እናንተ ላይ አይደለም የመጣው በዛ በኩል ያሉት ሰዎች አመጹን ያስነሱት ሰዎች በሙሉ በኑስ ኮሚቴ በህንጻ ግዢ ውስጥ ስለነበሩ እነዚህ ሰዎች ከዚህ በፊት አናካውንታብል የሆነ ፈንድ ሳይፈንድ ሲያደርጉ ስለነበረ ያንን ለመሸፈን የግድ የሰበካውን ጉባኤ መቆጣጠር አለባቸው ለዚህ ነው ሪኢንቨንቲቭ የሆኑ ህጎችን ያስተዳደር ማውቃሮችን ያያዙት እና እቺ ቤተክርስቲያን ብዙ ተበልቶባታል ያንን ለመሸፈን ነው ለዚህ ነው የሚሯሯጡት እንጂ ምን አግብቷቸው ነው እንዲህ አይነት ነገር ሊያደርጉ የሚችሉት ለምንስ ህግና ሰላም ባለበት ሀገር ለምንስ ህጉን አልተከተሉም ተብለው ነው እንግዲህ የሚታሙት በዛ በኩል ያሉ ሰዎች ይሄን ነው እንዲያብራሩልኝ የሚፈልጉ እውነት አለው ወይስ እነዚህ ሰዎች ከዚህ በፊት ቤተክርስቲያኗን በቀና ልቦና አስተዳድረው ሰለቸን በቃን ይሄ ነገር መቀየር አለበት የሚል ግላዊና ኮሌክቲቭ ሴንቲመንት ነው እንደዚህ ያረጋቸው ለማለት ነው የሰውን ልቦና የሚያውቅ እግዚአብሔር ነው በእውነቱ በርግጥ እነዚህ ወንድሞች በተለያዩ የንዑሳን ኮሚቴዎች ውስጥም የሚያገለግሉ ከመካከላቸው ጥቂቶቹ አሉ በቁጥጥር ኮሚቴ ውስጥ በህንጻ ግዢ እና እድሳት ኮሚቴ ውስጥ በኋላም ደግሞ አርቃቂ ወይም ህግ አሻሻይ ኮሚቴዎች ውስጥ ተብለው የገቡ ሰዎች አሉ እስከማቀው ድረስ መሰረት ያለው ክስ ወይም አሉባልታ በግልጽ የመጣ የለም በእነዚህ ሰዎች ላይ ሰበካ አስተዳደሩ በኮረፕሽን ያውቃቸዋል ብዬ አልጠብቅም ምክንያቱም ይሄ ነገር አዲስ ነው እርግጥ ውሎ አድሮ የማይታወቅ ነገር የለምና እሱን ለእግዚአብሔርና ለህጉ መተው የሚሻል ይመስለኛል ግን አሁን ያለው በእኛ መካከል ያለው ችግር ምንድነው እነሱ እኛንን የቤተክርስቲያንቷ ህጋዊ አስተዳዳሪና ቁልፉና ንብረቱን አስረክቡን ነው የሚሉ ጥያቄ ያ ካልሆነ ደግሞ ቅዳሴ አይቀደስም ስርዓት አምልኮ አይፈጸምም የሚል አመጻ ነው ይሄንን ነው እኛ ለሚመለከተው አካል ሁሉ አቤት ይያልን ያለው ቅዱስ ሲኖዶስም በዚህ በኩል ህጋዊና መንፈሳዊ መፍትሄ በተለይ መንፈሳዊ መፍትሄ ለመስጠት የተገደደበት የእግዚአብሔር አምልኮ በመደፈሩ ነው ሃይማኖቷ በመሰደቡ ነው እና ያለው ትልቁ ችግሩ ይሄና መንፈሳዊና ያስተዳደራዊ ነው ሌላ ህጋዊ በተለይ ገንዘብ ነክ የሆነ ምዝበራን የሚመለከት ክስ በእነሱ ላይ ሲነገር እኔ በበኩሌ አልሰማም አባቴ ለሰጡኝ ጊዜ በጣም አመሰግናለሁ ሰላም ለጤና ሰላም ለጤና እንኖራለን ሰላም ለጤና ሰላም አማላጅነት ሰላም ለኪ እንግዳራሽ ሰላም ለኪ አምላክሽ ሰላም ለኪ ሰላም ለኪ ማርያም ሰላም ለኪ
እኛም ብንከተል ሰላም ለኪ በጎ ምግባርን ሰላም ለኪ በሰላም በጤና ሰላም ለኪ እንኖራለን ሰላም ለኪ ሰላም ለኪ ሰላም ለኪ ሰላም ለኪ ሰላም ለኪ በአማን አማን በአማን አማን ተሰብራ በደብረ ታቦር ተሰብራ በደብረ ታቦር ተሰብራ በደብረ ታቦር If it comes to that issue, where they say they want back their money, you give them back their money. It's as simple as that. The church spoke, after 2006, from 2006 until 2011, it spoke around 2011, and it took like around 6 to 5 years to buy this church. From zero. Actually, you can say from zero because we didn't have a lot of money at the time. And most of the people who contributed are the ones who come early, early in this than them, I've been here. They claim that they have been here for 40 years, for 30 years, and they think that they deserve more than anyone else, but they think that they contributed more. You know what I mean? You know why the church is here? Yeah. It's like a gift from His Imperial Majesty to us here in the West, who love Him and desire to follow His footsteps. Understand? He gave the church to us, This is how the church came. This is how the church is established in the West, Abuna Yisha came here as Abba Mandepro. He was sent by His Majesty to establish the church here in the West. Understand? And we embrace this faith because we know what the church means to us. And Ethiopians need to recognize what it means to them also. Because it's the church that kept you free. When all the rest of the countries in Africa were being colonized, it's because of your faith and the way your forefathers were living. That's why Ethiopia was kept free. And we need to realize what the church, that we need to keep everything within the church constant. The icons, all the pictures that are depicted in the church of Christ. They don't realize the power of this church, The church in Jamaica, I've seen the Holy Spirit pass through just like on the day of Pentecost, in a mighty rushing wind. That's why Abba Mandepro, Abuna Ishak, when he died, he asked to be buried in Jamaica. Because the love that we have, and it's the same kind of feeling. We need to recognize the church is for us. Unfortunately, you hear about in Ethiopia, the Prime Minister is Protestant and all these other things. Why is he changing from his faith? Why are we straying from our faith? This is what kept us free. And this is a lifestyle we must embrace. We were born here in the West.
But we don't follow the ways of the West. Right? Because he said of Christ, he's in the world, but he's not of the world. And this is what the church, because he says in the Bible, come out of her, my people, be not mingled with them. So the church keeps you on that pathway. Right? This is who we're following, Jesus Christus. And he wants us to be like him. And the church helps us and strengthens us to be like him. So, you know, it's unfortunate when we see that we're having all these issues can be resolved peacefully. Yes. We don't have to be worrying and stopping and doing all these things to each other. You can't be coming to church and be living like this. Understand? It's a smear upon the image of the church. Understand? It's embarrassing. Your children are looking at what you leave them to, because you're setting an example for them. Do you want them to come and be living like this also? Yeah. So for us as adults to be living like this, it's disgraceful. It's an embarrassment. Exactly. But you don't expect this from a guy who calls himself a Christian. Not at all. Not at all. Not even from a civilized person, let alone a Christian. You know, it's been happening to too many Christian churches. You hear about even the Catholics and the understand, where they indulging in all these pedophilia attitude towards young men and all this. It's a smear on the image of the church. And we as a people, we really need to be stronger, more upright. Understand? His Majesty made a speech, you know, in an interview about the 10 Commandments, and he said, you're aware of the 10 Commandments and you can elaborate. If the nation for which I'm the emperor accept and follow the 10 Commandments, since it is that which I also accept and follow, then I say Ethiopia is not only historically Christian, but also actively Christian to this day. He's showing us what Christianity is all about. Our ability to live by the 10 Commandments. Understand? Because, you know, it's sad. Thou shalt not kill. Thou shalt not kill. All of these things. They're killing us now. This is what it is. Yeah. This is the way to peace. The problem is they don't see the church as a church anymore. They see it as like their own company, you know. They see themselves as an investor, you know, not as a Christian. As an investment. They say their money, their rights, you know. And it's absolutely crazy, you know, to hear these things from a Christian. No. This is for the procurement of our peace, of our faith. You understand? This is what the church is all about. We all, as I said, made in, and we see all the various programs that people like David and all these did in Hammersmith and all these to generate funds for the church. So it was no one individual. Yes. Understand? Yeah. So, that's a big picture, yeah. You know, we need to really be able to sit down and discuss all these issues peacefully among each other as like civilized human beings. You understand? This is what we really need to do. If we have differences, we must be able to resolve these without warring among each other. It's not Buddha. It smears the image of the church. And I personally am embarrassed because it's a shame. Rasta, I mean, what they're saying about this church, they think that this church is a property of the immigrants, especially quote-unquote the refugees who came to this country as a refugee, mainly those who are refugees because of the current government, especially the ex-military junta. Most of them, by the way, are part of the new management. It's headed by a general, an ex-military general, who they have been preaching for 17 years to change the church into a museum, because they wanted to, that's what they have done. They deposed the king, they brought socialism, and they were fighting other Ethiopians because they see they are the fist of unity. Now what they are saying is that, no, we, the refugees, bought this church, and this church belongs to us. You, the other riffraffs, this is what they are saying. Riffraffs, get away. We decide how to run the church. What do you say about these people? What do you suggest they should adhere first? These same guys who say they rebelled against His Majesty, these military, they need, first of all, I regard them as ungrateful bastards, first and foremost. Understand?
when Ethiopia was invaded in 1935 by the Italians, the Ethiopians didn't have a strong enough army to defend themselves. His Majesty, upon returning to Ethiopia after 5 years exile here in England, one of his main things that he worked at was building the army. The army was trained by people here and in America to be what they are today, that if should they face another invasion by any force, they would be better able to help themselves. And it is within the same army that we see people who rose up to rebel against His Imperial Majesty Empire. They are stupid. They're naive. They are naive. And that is why it is so sad on their part, because it totally reflects how ungrateful people can be. Understand? And unthankful for things that have been done. The other part of them also suggests that modernity should actually kick into the church, whereas the modern governance, such as adhering the laws and procedures of this country, for instance, when it comes to PLC, private limited companies run by a clique of directors, this should be implemented into the church governance. If not, the church should be shut down. This is what they say, we are the ones who bought this church, so we should be given a chance how to govern it. And they also bring this, the power of people, literally, people should vote in, vote out their governors. But on the other hand, they focus on company law, where directors would be on the helm of the doctrine of the church. And they want this to replicate back in Ethiopia, as well as to other churches in Europe, as well as in America. What do you suggest about these things, the old being kicked out by postmodern ideas like what they have been trying to do? Once again, as I said, my brother, it is sad. It is sad. Understand that we fail to embrace our own culture. Understand? We were born here in the West, and we do not embrace the ways of the West. Yes. Understand? We take pride in our Ethiopian ancestry, our way of life, and it is sad for us to want to embrace. It is so sad, my brother. I'm at a loss really, because for us, I don't know, I can't understand, because really, the church as an organization, they within themselves, they need to try to be able to continue to live within the rules and laws of the church, and do not allow themselves to become Europeanized, for that matter. Understand? They have a culture of their own, and they should continue with this tradition. Well, I say that they have issues with the whole Ethiopian society was composed, because what they want to do is they seriously wanted to do some kind of engineering, social engineering, whereas every Ethiopian should be regarded as an equal entity, and hence we should be united under one flag, we should be united under one language, and so forth. And they crushed so many of them to adhere their unity, because unity with a power, a strong central government. And now we have new ethnocentric in Ethiopia, ethnocentric government that believes in a decentralized federal state. However, they haven't dared, for instance, to destroy this decentralized government, the current government, for instance, even though they are ethnocentric, they haven't actually dared to decentralize the church. They don't want the church to be decentralized. They want the church as an institution to unify the people of Ethiopia. The churchgoers, the Christians. But these ones, no. They have split the church into two now. Those who are seeking modern or postmodern governance, the other ones seeking traditional. What they are pushing is the modern side
should be, the way forward, because the church would be transparent, the church governance would be more user-friendly in terms of how we pray. They will decide what time to pray and so forth. They are literally igniting a revolution of protesting or division within the church. Exactly. What do you say about these things? I know you're a traditionalist. As I said, my brother, many Ethiopians have failed to realize, the essentiality of the church. What the church has done for them. It's a unifying force. It's what has kept them free. Understand? His Majesty, if we notice, His Majesty doesn't try to create this kind of division. You want to be a Muslim, you're free to be a Muslim. You want to be a Christian, you're free to be a Christian. Understand? But within the church, for us to be creating division within our own church, this is totally unnecessary. Totally unnecessary. We need to stick to our tradition. Understand? As I say, I've been noticing they have been putting Caucasian pictures, saying that these pictures represent Christ. They have been straying from the pictures that were there from the longest time, which were in Ethiopic. Understand? And we need to be able to procure our culture. We do not need to Europeanize the church. We have a culture of our own. Let's stick to our culture. As I've said, this is what kept us free. And I can't see the reason why anyone would want to try to alter what has been there. Because the church has done what the church has done for us to this day. We need to stick by this. When the church came to Jamaica in the 1930s, in 1970s, the pictures that we have of the pictures of Christ are all Ethiopic. There was no Caucasian pictures. And I'm surprised when I'm here now, I'm seeing these kind of pictures coming through the church. I'm hearing that the Ethiopian Prime Minister, for instance, is Pentecostal and all these things. Why are we straying from our faith? Understand? So for the military or the Derg or members of the Derg to come and be trying to understand, it's provocative, really. It's provocative, and it's time these guys get wise and stop doing these. Stop creating all these kind of unnecessary divisions among ourselves, because our strength lies in unity. Understand? And this was the reason why His Majesty Kwame Nkrumah and Jomo Kenyatta established the Organization of African Unity to show us as a race how essential it is for us to come together as a people. Understand? So for people to come within Ethiopia itself, therefore, and still trying to create these kind of divisions. I remember when His Majesty speak, he never spoke in favor of the Amara or any other tribe. He spoke in general of all people, us as Ethiopians. We are one people, first and foremost. Understand? And we need to recognize this and live in harmony with each other. Follow the ways of Jesus Christus. Understand? Try to keep His commandments. Fear Him, and educate ourselves that we can become a great race on the face of the earth. This is the essentially what His Majesty, we don't realize. Blessed to you, sir. I just want to ask a few things. First of all, what's your name? And Debretsion. Debretsion. Yeah. That's your Christian name. Yeah, my baptismal name. So when did you actually baptize? I've been baptized in the church over 30 years, more than 30 years. Which church is that? Church in Jamaica. Have you been to Ethiopia? I've never been to the motherland, no, not so as you yet. haven't seen the church of Lalibela? Not as yet. Yes. But I'll be there. Hopefully, pretty soon I'll be there, That's right, I do appreciate your time, and thank you very much for giving me this exchange. It's because my pleasure, my brother, you understand? We have to be there, we have to share our thoughts with each other and realize, what especially His Imperial Majesty, who we the Rastafarians worship as Christ, what He means for us. And those who have rebelled against Him, who don't realize what He was trying to do for them, we regard as being totally ungrateful and unthankful. Understand? Because His Majesty brought modernity to Ethiopia.
Understand? All the infrastructure that is there, the universities, everything, hairline, everything that is there. Yeah, And- he had 3 palaces and he gave up one for a university, understand, to show us how much he's trying to show us how important it is for us to educate ourselves, that we can raise the standard of our life, understand, and yet still there is no thanks given to him. Only we the Rastafarians can realize what he has done and show appreciation. Well, we haven't appreciated him in terms of statue. For instance, the Understand? AU celebrated its 50th anniversary back in Ethiopia, but yes, They did not give- Nkrumah had his statue there, but They were the not. late king of Ethiopia, You speak of him as late. no, well, as an He's not Ethiopian, dead. he's Haile not Selassie dead. cannot He's die. a living God, I know Haile that. Selassie is the Alpha and Omega, the beginning and the end. He is the fulfillment of that part in the Abbatat, in the Our Father prayer, which says, "Thy kingdom come, Power of Trinity you're referring. thy will be done on earth as it is in heaven." And this is what he's come. Yes. He is now come to establish his kingdom on earth. And that is why he established, for instance, Ethiopian World Federation, because it is written in the Bible, the Ethiopian cannot change his skin. And that is why people from all over can embrace him as their king and know that this is the black man king. And when he's crowned, he's not just crowned king, he's crowned the King of Kings, Lord of Lords, the conquering land of the tribe of Judah. And these titles are given only to the Christ. Understand? Of which Psalms 87 says, his foundation is in the holy mountains. The Lord loveth the gates of Zion more than all the dwellings of Jacob. Glorious things have been spoken of thee, O city of God. I will make mention of Rahab and Babylon to them that know me. Behold, Philistine Tyre, which Ethiopia this man was born there. This is the man of whom we speak. Well, they said prophets Christ are is not. Ethiopian. Well, there is a say, isn't it? The prophet is not Without honor, save except in his own country. This is St. Matthew chapter 30 in the last verse. They read it in the church a few months ago. And they don't really recognize it. If you were to go and look at His Majesty World Tour, go on your computer and type in His Majesty World Tour, and when he visited places like America, the kind of praises that was heaped in by people like President Kennedy. Understand? Thanking him for the work that he has done. President Kennedy said since he helped to establish the United Nations, over 29 countries had been liberated without a shot being fired. These are the works of His Majesty. He is always trying to show the world the way to peace. Well, they haven't taught us the mystery of how Ethiopia under the kings of Haile Selassie, Emperor Haile Selassie, that managed to facilitate the process of decolonization. They don't want you to know that. In Ethiopia, we haven't been taught. What we have been taught is how he and his tribes, or the emperor and the crown, were literally oppressing the people of Ethiopia. They're naive. Yeah, You see, during the Cold War between the Americans and the Russians, you know how His Majesty had Ethiopia? He had his Ethiopia in what was called the non-aligned movement. They were aligned to none of the superpowers. This is how he kept Ethiopia free when many other countries were being torn apart with conflicts because of these two superpowers. They infiltrated my country. Understand? Because of these political ideologies. And it's sad, people don't realize the works of His Imperial Majesty. But as I said, it is the fulfillment of the Our Father prayer. And there's this other verse in the Our Father prayer which says that thy will be done on earth as it is in heaven. And if one were to realize what his will is that there will be peace on earth as it is in heaven. This is what we are praying for, that there will be peace. Because the only time there was war in heaven is when Michael the Archangel kicked Lucifer out of heaven, and there was war in heaven. Understand? So this is why He gave us 10 commandments, that we can live in harmony with each other. But this is what He wants of us. How old are you, sir? Old enough to be wise. Old enough to be wise, my friend.